Hnub no yog hnub vas thib 30 lub 8 hli 2018 na. Nyob rau hauv nroog Noom Hej kuj los nag loj kawg nkaus ua rau dej nyab txoj kev no kiag na. Qhov no rau puag pem qhov dej nyab kiag los ntshe thaj tsam los 150 mev na. Deb kawg nkaus na. Dej loj kawg nkaus. Dej loj tas zog, hauv no los thob los thob, rau thob no los ntim ntim tsis tas na. Xauj dej ua txawm tam plas saum kev no thiab na. Cov los tsheb cav pem los ces los tau rau qhov tias nws nqis hav na, ho cov yuav mus tsheb cav mus pem no mus ces yeej txaus ntshai kawg nkaus thiab na. Rau qhov tias nws los nqis hav ces nws los laij, ho koj yuav mus nce toj ces cov dej ceev ces tsis tshua muaj neeg kam mus na.